Ma olen peaaegu 2 kuud iga päev õppinud, uurinud ja katsetanud sadu erinevaid tehisintellekti lahendusi. Ma olen panustanud üle 100 tunni, et teha sulle ülevaade rohkem kui 100 AI tööriistast. Kui sa seda lugu ei viitsi kuulata, siis hakka siit alt nende lahendustega tutvuma. Või jäta meelde selle lehe otselink aivideo.ee ja tule pärast tööpäeva lõppu tagasi. See lugu koosneb 3 osast. Esiteks, mis on tehisintellekt 2023. aasta sügisel? Teiseks, mida ma sain teada nende tööriistade kohta? Mida nendega teha saab, millised on kasulikud, millised ma soovitan ja millised on pigem sellised meelelahutuslikud? Ja kolmandaks, mida ma arvan tehisintellekti lähitulevikust? Sest kaugemast tulevikust ei oska keegi midagi täpsemalt ennustada. Alustame. Mis on AI? Ma ei hakka pikka ajalootundi tegema, aga tehisintellekt on 80 aastat tööstusrevolutsiooni paari aastaga. Väga paljudes valdkondades on juba toimunud või hakkavad toimuma küllaltki suured muudatused. Tehniliselt AI on tööriist. Võibolla kõige parem näide on mootorsaag. Kui me täna teeme paljusid töid käsisaega, aeglaselt sedasi, siis mootorsaag on juba leiutatud. Sellega saab sama töö teha ära kiiremini, lihtsamalt ja tänu sellele ka soodsamalt. Ma ei väida, et saab paremini, aga kiiremini, lihtsamalt ja soodsamalt. Ja ainus küsimus on see, kas me hakkame seda saagi kasutama kohe või mõne aja pärast. Sest sellist varianti, et me seda kasutama ei hakka, enam ei ole. Kui meie töö läheb lihtsamaks ja kiiremaks, siis me saame oma 5-päevase töönädala ära teha 4 või 3 päevaga. Või siis eestlaste puhul me saame selle 5 päeva jooksul rohkem tööd ära teha, olla natukene produktiivsemad. AI ei võta mitte kellegi töökoht ära. See loob uued töökohad. Näiteks 20 aastat tagasi ei olnud Eestis ühtegi veebiturundajat, veel vähem sotsiaalmeedia turundajat. Aga täna on neid agentuure juba sadu. Aga nende ametipositsioonide nimetusi, mis meil vähem kui 2 aasta pärast on, me ei oska hetkel isegi aimata. AI ei võta sinu töökoht ära, võtab ära see inimene, kes seda mootorsaagi juba oskab kasutada. Jätkame. Mida ma sain teada nii nende kui paljude teiste lahenduste uurimisel, mis siia listi ei jõudnud? Ma alustan sellest, et kui Eestis räägitakse tehisintellektist, siis suure tõenäosuga räägitakse ChatGPT-st. Ehk kui räägitakse tehisintellekti kasutamine turunduses, siis tegelikult räägitakse ChatGPT kasutamisest turunduses. Ehk ChatGPT on Eestis kuidagi tehisintellekti sünonimiks saanud. Mõnes mõttes on see ka õige, sest ChatGPT on täna selle jäämäe kõige kõrgemale ja kaugemale paistev tipp ja hetkel kõikidest AI lahendustest unikaalselt kõige kasulikum. Aga iga kuu luuakse umbes 1000 AI tööriista. There is an AI for that lehel on selle video tegemise hetkel neid üle 8400. See minu loodud nimekiri siin 100 plus AI tööriistast ei ole kindlasti mingisugune top 100, sest mingit unikaalset top 100 isegi ei ole võimalik teha. Valdkonnad ja teemad on väga erinevad ja need lahendused muutuvad pidevalt. No kui ma peaks täna tegema näiteks tekstist pildi topi, siis selles oleks Midjourney, Leonardo, veel miskit, siis võibolla see DALL-E teine versioon, aga juba lähipäevadel tuleb DALL-E 3. versioon. Ja see võib olla number 1. Ja siis tuleb Midjourney 5.3, noh, ja nii edasi. Eks see areng käib pidevalt. Aga lähme asja juurde ehk nende lahenduste lühikesele tutvustamisele. Ma jagasin need 4 kategooriasse, ehk siis heli, pilt, tekst ja video. Alustuseks üks meelelahutuslik näide, milles ma kasutasin mitut lahendust korraga. Midjourney on koht, kus sa saad teha väga ulmelisi pilte. Lasin teha pildi 40-aastasest räpparist Ketos. Kuna Midjourney minu nägu ei oska teha, siis ma kasutasin InSwapperit, et nägu oleks rohkem minu moodi. Siis ma läksin ChatGPT-sse ja lasin teha räpiloo, mis promoks YouTube'i. Siis ma avasin Uberduck'i ja valisin selle räpiloole beat'i ja esitaja. Ja lõpuks panin Heigeni ja Kanva abil ennast seda lugu räppima. Kogu asi võttis aega vähem kui 10 minutit. Ilmselt oleks ma võinud panna ka mõne ministri näiteks eelarvest räppima, aga seda saad nüüd ise proovida. Aga lähme asjalikuks. Kuskil kevadepaiku ma testisin ChatGPT-d. Ütlesin sõbrale, et pane tähele. Paari aasta pärast tuleb selline lahendus, kui ma ütlen mõtte ja tehisintellekt teeb sellest video. Ehk loob sellest mõttest teksti, lisab sellele tekstile heli, valib kattekaadrid ja teeb selle video valmis. Mitte paari aasta, vaid 6 aega hiljem oli selline lahendus juba olemas. Ma testisin seda lahendust edasi ja ütlesin, et tee video 5 põhjust, miks peaks osalema
Tallinna maratonit. Vähem kui minutiga olid need põhjused loodud, alates sellest, et Tallinnas on ilus vanalinn, sellele oli lisatud minu valitud inglisekeelse aktsendiga peale lugemine ja kattekaadrid Tallinna vanalinnast ja maratonijooksudest. Ja muidugi ei olnud nii hea, kui maratonist filmitud kokkuvõtted, aga üks minut ja paar eurot. Ja sellest InVideo lahendusest ma sain aru, et jäta kõik muud tegemised kõrvale ja tee see valdkond endale palju paremini selgeks. Nüüd kuigi mulle videoteema väga meeldib, siis üks põnevamaid AI lahendusi minu jaoks hoopis audio pen. Seega praegu salvestab seda juttu ja teeb sellest kokkuvõtte. Soovid kirjutada e-maili, blogipostitust, teha mingit ettekannet, mõtted on peas, kirja ei oska panna. Võta telefon, räägi mõtted audiopenni appi ja hetkega on sul loodud selle jutu AI kokkuvõtte eesti keeles. Mitte see jutt, mis sa räägid, vaid selle jutu kokkuvõtte. Ja kui sa tahad, siis see võib olla rohkem kui 60 keeles. Kokkuvõtete tegemine ongi üks peamisi AI kasulik omadusi. Me saame mingit infot kiiremini. YouTube Summary ja mitmed teised teevad YouTube'i kokkuvõtteid. Sa ei pea YouTube'i videosi enam vaatama, vaid sa saad selle info kiirelt tekstikujul kätte. Veeb, chat, GPT ja teised teevad Google'i otsingu kokkuvõtteid. Chat, PDF ja PDF AI teevad kokkuvõtteid pikkadest failidest. Kus olid need lahendused siis, kui ma ülikoolis pidasin paganama PDF-e analüüsima? Kus need olid? Aga kõige lahedam on generatiivne AI. Seda eriti piltide puhul. No näiteks, mis on Mona Lisa ümber? Ei tea, lase AI välja mõelda. Või kui soovid tuba ümber kujundada, tee pilt ja reimagine home. Mustvalged pildid saad värviliseks, udused pildid saad teravaks ja suureks, selfidest saad profifotod. Ja kui sa soovid, siis sa võid ühel AI lasta oma pilti röstida. Heli, kõige varem lahendus on Eleven Labs hetkel. Klooni oma heli ära ja sa ei pea kunagi enam rääkima. Ma oleks võinud seda teha, sest mul on kurb tegelikult natuke haigel. Aga järgmise loo kohta kirjuta ainult tekst ja lisa oma heli. Adobe Speech abil saad oma heli parandada. See heli läheb ka sealt läbi. Aga kui sa soovid laulda, siis isegi laulmiseks on mitmeid variante. Või pane Michael Jackson või Peter Griffin midagi laulma. Kes teeb koosoleku memo? Kas sina, Fireflies, MeetGeek või hoopis Parrot AI? AI lahendusi on mitmeid. Ka video lahendusi on palju. Heigeni Video Translate räägi kas või hiina või poola keeles. Polski jest często uważany za jedno z najtrudniejszych języków do nauki w Europie. Aga Translate video abil saad kõikidele oma videotele teha ükskõik millises keeles peale lugemise. Või vastupidi pane John Oliver või Mr. Beast eesti keeles rääkima. Pikkadest videotest lühiklipid, enda asendamine tulnukaga, avatarid. Deep Motionist saab panna enda avatarid tantsima tõenäoliselt palju paremini, kui sa oskad. Ma ei hakka kõiki neid sadat siin läbi käima, vaata järele ja katseta. Lõpetus. Mis on tehisintellekti tulevik või siis vähemalt lähitulevik? AI on hetkel maailma kõige kiiremini arenev valdkond. Iga kuu juhtub selles valdkonnas rohkem kui eelmiste kuude jooksul kokku. Ja keegi ei oska täna ennustada, millal see areng seisma jääb või kas üldse jääb. AI's nähakse peamiselt kolme ohtu. See võtab töökohad ära. Juba ütlesin, ei võta. Sinu töökoha võtab ära see inimene, kes seda mootorsaagi oskab paremini kasutada. AI hävitab inimkonna. See saag ei mõtle, aga inimesed mõtlevad ja kõik inimesed ei mõtle teistele head. Nemad võivad selle saega hakata ka teisi taga ajama või midagi veel hullemat teha. Aga kui ühel päeval see mootorsaag peaks hakkama mõtlema, siis noh, siis me peame lootma, et me oleme seda last suutnud hästi kasvatada. Aga see ei juhtu lähiajal. Kolmandaks, iga AI taga on keegi. Ettevõtted ehk siis inimesed. Ja nende käes võib mingil hetkel olla liiga suur võim. See oht ei ole välistatud ja minu hinnangul on see kõige suurem oht. Aga AI tuleb inimestel lähemale. See on kolinud arvutist juba mobiili ja õige pea jõuab see meie prillidesse. Enam lähemale nagu ei saa, kui siis naha alla. Ja see on tõesti natuke hirmutav. Aga siin all on üks app, millega saad hoopis sünnimärke kontrollida. Kokkuvõttes, minu jaoks on see tehisintellekti valdkond väga põnev. Ma kavatsen selle arengutega edaspidi ka, igapäevaselt kursis olla. Kui sa soovid, ma võin su ettevõttesse tulla rääkima ja arutama, et millistest lahendustest sulle kõige rohkem kasu on. Anna teada, võta ühendust või panen käima igakuise uudiskirja, ehk jäta oma e-mail selle loo lõpus olevasse lahtrisse ja iga kuu saad ühe e-maili lisaks. Head uudistamist! Ma panen nüüd selle audiopenni kinni. Vaatame, mis tekst kokku tuleb. Alusta siit!